titane ndi katangale, titane ndi mchililoti mwina anthu amodzimodzi adzimva kukoma. Malawi ndi watonse, titane ndi kuzuza alimi. Ndinene zoona panopa Joab kuti mlimi wa ku Malawi wazunzika kwambiri. Kuti akampeze fetereza 25,000 kwacha sipano. Ndikuti alime mwina maekala awiri matumba 4 osakwanitsa. Makuponi amene akungogawa mwina kuponi ija makuponi 4 mudzi wa anthu 100. Komanso mulimi akavutika kuti akagulitse mbewu akuvutika panopa foja. Ma-auction floor onse akuvutika kuti agulitse foja. Chimanga chomwechi akuti adimaki apereka ndalama mabiliyoni. Koma ndalama sizipezeka kwa adimaki. Akungogula ndi aja otchuka aja andale aja. Ndoti mulimi kumudzi akuvutika. Malawi tikamkoza ndi utsogoleri ukubwerawo. Malawi angathe kusintha. Ogwira ntchito mboma angathe kumva kukoma kumagwira ntchito ngati atumikira boma. Apolisi angathe kumva kukoma kuti agwira ntchito ku polisi ngakhala anzathu achitetezo. Tingoti wina aliyense ngakhale ophunzira ku sukulu kumene. Mwachidule achimwendo tonse alliance isintha bwanji zinthu mwadzadza anthu oti takhati kwaona kuyambira kalekale azipani zina auzungulira akakochezanso komweko kuti tonse alliance iko chimodzimodzi ndi mmene zakazokhalira mbuyo mosema. Ndiye chifukwa ndikunena kuti utsogoleri ndi ofunika. Basi ngatonyamulidwa pano pakasungu pano kumapita ku Lilongwe woyendetsa nkukhala munthu oti sakudziwa basi yochita ngozi mosakhalitsa ngotsweka driver amene ali patsogoloyo komanso ndi amene akumthandizira driver tipa utsogoleri ngani ndi utsogoleri ndi zoona zimene mukunenazi. Koma ngati mtsogoleri akulandira katangale nanga dziko lita, mtsogoleri akatenge ndalama kwa amwenye nanga dziko lita, ngati president amene akuchita nawo zakatangale, ngati nduna zake zimene zochita nawo zakatangale, ndi chifukwa chake tsiri kusintha tikatsana ndi katangale bola mutharika yemweyo. Ine sinagwirepo ntchito kuboma kakulikonse. Ntchito imene ndimagwira ine ndimagwira ntchito ku Chipiko. Dr. Chakwera sanakhalepo mboma sakudziwa kuti zimakhala bwanji kukhala nduna kuyendetsa dziko. Ine sinali ndi makalata oti ndizitumikira ngati mbusa wa assemblies. Ndiye tidadza choka kanthawi mpingo uja wakhazikika chifukwa ife timathandiziranso ngakhale kumanga chalichiro umathamangitsa matope ndi mahwilubala.